بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Báiyain, ibá óilde Suratul Qasasor 22 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala yar agor safhar mazé formaiyé, zettór mazé Modinar ek kinarattún uggúa manúic duñri duñriyaré aiccé. Duñri duñriyaré aiyaré Musare hoódde ki, "Ai Musa, cóoror mazé sordar ókkole mocuwara gorér tuáñre kotól goríbolla. Hé hotálla tuñí intú niyoliyaré zoogói, aññí tuáñre bálai gorídde, nosíhot gorídde." Eén hoóiyaré zettór mazé mocuwara diyé, tóile híntun dhoror hálotor mazé dhorai dhorai híntu niyoli giyé goi. Niyoliyaré Allar hañsé dua gorér, قال رب نجني من القوم الظالمين. Ó mor Rob, tui more nejat do, more basai lo zalem koumorttún. Eén hoóiyaré Allar hañsé dua goijjé. ولما توجه تلقاء مدين. Zettór mazé Musa Modiyanor torof mutuwajju óiye, Modiyanor torof mutuwajju óiyaré Musaye ki hoór? قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Yakinan mor Robe more sida rastar uore more ki goríbo? Rasta dahái dibo, hedayet goríbo. ولما ورد ماء مدين. Zettór mazé Musa Modiyanor fanír mazé zaiyaré wared óiye, yáni Modiyanor fanír mazé zaiyaré foóñiccé goi, ekkán fanír zagar mazé zaiyaré foóñiccé goi. ووجد عليه أمة من الناس. Tóile héçe uggúa manúicor jomaát faiyé, ze manúiccíne ki gorér, يسقون, hítarar januar ókkolóre faní hábar. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. Tóile manúicor jomaát híba baade aró duwá maiyafua faiyé, ze duwá maiyafuaye nizor januar ókkolóre rukí raikké. قال ما خطبكما. Ehón Musaye fusár gorédde, tuáñrar ki hóbor, tuáñrar ki hálot? Maiyafuain híinottún Musaye fusár gorér, tuáñrar ki hálot? Tóile maiyafuain híine juab der, قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء. Tará dunízone juab dedde, añára faní nohábai, yahá tokke soroiya ókkole hábaiyaré, soroiya ókkol zagói foijjonto. Hítara gilé goi, yáni hítara gilé goi, toi baade añára ki gorí de? Hábai de. وأبونا شيخ كبير. Ar añárar baf zibá asé, íba bicí burá, bicí dhoóñr umoror mazé añárar baf, yáni bicí burá óiye. فسقى لهما. Tóile hotá yián zettór mazé hoiyé, Musaye tará dunízonor januaroré faní hábai diyé. Faní hábai di baade, ثم تولى إلى الظل. Faní hábai diyaré fitin sábar torof firiyar, fijje, sábar torof firiyaré aiccé. فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Allar hañsé dua gorér Musaye. Sábar mikká aiyaré Allar hañsé dua gorédde, "Ó mor Rob, tuñí molla ze bálai ókkol molla tuñí nazel goríba, mui e bálai iínor dase mui muhtaj." Allar hañsé dua goijjé. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. Tará dunízonor bútottún, maiyafua dunízonor bútottún, uggúa maiyafua córmai córmaiyaré aiccé. قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Hámaká añárar bafe, añár bafe tuáñre ki gorér, tuáñre dhaker, taáke tuáñre bodola dibolla, ujurot dibolla, tuñí ze añáráre faní hábai diyó, yíanor ujurot dibolla dhaker. فلما جاءه وقص عليه القصص. Zettót mazé Musa burá manúic ibár hañsé aiccé. Tóile Musaye ze Misirottún ze eggúa dáiyaré aiccé, íbar hálot yián boyan goijjé. Kissá yián kamel, yián kissá de asé boyan goijjé. Zettót mazé boyan goijjé, e burá manúic íbaye hoódde ki, قال لا تخف, tuñí no dhoraiyó. نجوت من القوم الظالمين, tuñí zalem koumottún nejat faigiyó goi, basi giyó goi. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. Tará maiyafua dinúar bútottún uggúa maiyafuaye hoódde ki, ó añárar baf, tuñí manúic ibáre ki goró, استأجره, ibáre ujurotot rakó. إن خير من استأجرت القوي الأمين. Hámaká bicí behétor, bicí bála uba, zibáre tuñí ujurotot rakíba, íba cóktisalí ar amanotdar ó. Tóile manúic ibá cóktisalí yó, amanotdar ó, hé hotálla ibáre ki goró, ujurotor mazé rakó. Tóile baforé zettót mazé duwá maiyafuar bútottún uggúa maiyafuaye e mocuwara, e hotá yián zettót mazé baforé hoiyé, ehón bafe Musare hoódde ki, قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج. Ehón burá manúic íbaye hoódde ki Musare, aññí erada goijjí dé duwá maiyafuar bútottún uggúa maiyafua tuáñre neká gorái dibolla erada goijjí. Toi ujurot ki? Nekár mohór ki? Mohór óiye dé تأجرني، أن تأجرني ثماني حجج. 8 bosór tuñí añár hañsé ki goríba, ham gorí diba, iínor ujurotor mazé. فإن أتممت عشرا فمن عندك. Zodi tuñí 10 bosór zodi tuñí tamam goijjó dé óile, fura goijjó dé óile, yián tuáñr torfottún. وما أريد أن أشق عليك. Mui tuáñr uore mucakkot goríbolla, tuáñre mucakkotot dhálibolla, tokolif dibolla mui erada no goróm. ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Ankorib tuñí añáre faiba. Allaye saádde óile salihin ókkolor bútottu faiba. Yáni, aññí, yáni ze ekkán hotá hoiyé, hotá hoó giyé, yíanor mazé ki faiba? Yíanor mazé saleh faiba, sácca faiba. Eén hoiyaré zettót mazé Musare hotá yián diyé, ehón Musaye hoódde ki, قال ذلك بيني وبينك. Yián tuñí adde mor dormiyanor mazé, أيما الأجلين, duiyán woktór bútottún ekkán wokto قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل." Tóile mui adde tuáñr dormiyanor mazé ze diyan wokto mukorror óiye, e diyan woktottún ekkán wokto mui tamam gorim, fura gorim, tóile mor uore honó ziyadoti no ówa foribó. Ar mui adde tuáñr dormiyanor mazé ze ekkán hotá óiye, hotá yiánor mazé ze ekkán wada ahad óiye, yiánor mazé Allah óiye de wokil. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. Zettót mazé Musaye e diyan woktottún ekkán wokto fura goijjé. Fura gorí baade nizor ahalore loiyaré íba sófor gorér, sair gora cúru goijjé, sófor gorér, íba sola cúru goijjé. آنس من جانب الطور نارا, híbaye oinoré dikké Tur faharor janeb, Tur faharor janeb ekkán oin dikké. Zettót mazé oin dikké, oin dikíyaré قال لأهله امكثوا, nizor ahaloré hoódde ki, tuñí yían mazé ki goró, thóro. إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Mui oinoré dikkóm, taáke mui tuáñlla híyantún, cáyot híyantú zaiyaré de asé hóbor anim, yátoba oinor dara anim, taáke tuñí séki faro fán. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله، أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. فلما أتاها, zettót mazé oinor hañsé aiccé Musa, نودي, neda diya giyé, uggúa awas aiccé. Awas hontí aiccé dé? Zettót mazé oinor hañsé aiccé, uggúa awas aiccé, bicí baborkot wala zominor moidanor dhendháhor kinarar gasórttún uggúa awas aiccé. Awas híba ki? Awas híba óiye dé, أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. Ai Musa, aññí óilam de Allah, zibá tamam jáhanor Rob. Aññí óilam de híba. Eén hoiyaré e abas ibá aiccé, neda ibá aiccé. Yárbaade aró ki hoór, وأن ألق عصاك, tuáñr laçíware ki goró, félo. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. Ehón Allaye hoódde, tuáñr laçíware félo. Zettót mazé Musaye laçí félaiyé, dekédde laçí híba lorasora gorér, guyáke uggúa háf boniyaré lorasora gorér. Zettót mazé Musaye dikké, ولى مدبرا, fiddhiyaré dái zargói. ولم يعقب, fissá firi iddó nosár. يا موسى أقبل ولا تخف. Allaye hoódde, ai Musa, tuñí muúmikká zo, sammer mikká age baçó. Tuñí hóuf nogoijjó, nodhoraiyó. إنك من الآمنين. Tuñí amon walar bútottún. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. Ehón Allaye hoódde tuáñr hátoré jebor mazé golailo. تخرج بيضاء, boñlor tole. Tóile át híyan niyolibó de بيضاء, dóla, comkila, dóla, dóla niyolibó. من غير سوء, honó aib sára. واضمم إليك جناحك من الرهب. Ar tuáñr hátoré tuáñr janáh mazé torof tuñí ki goró? Milailo, táke dhorottú basi faro fán. فذلك برهانان من ربك. E diyan dolil, diyan burhán, iín loiyaré tuáñr Robor torfóttun diyan dolil iín loiyaré, إلى فرعون وملئه, Feraun adde Feraunor sordaror torof zo. إنهم كانوا قوما فاسقين. Kiyá? Hámaha e koum iín óiye de fásik koum. E hotálla hítarar mikká zo. Tóile Allaye zettót mazé Musare ayat diyaré Feraunot de Feraunor sordar ókkolor torof di feçáiye, zaibolla húkum goijjé. Tóile ehón Musaye Allar hañsé foriyad gorér, Allar hañsé dua gorér, Allar hañsé ki hoór? قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. Ó mor Rob, mui tarár bútottún, ale Ferauni ókkolor bútottún ekkán nofsó, uggúa manúic mui kotol goijjóm. Hé hotálla mui dhoromódde tará moreyó kotol goríbou. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. Mor bái Harun, zibá أفصح مني, mottín aró لسانا, lisanor etebare, zubanor etebare mottín aró ki, híba fosíh, hé hotálla mor fúañti híbareyó ki goró, di feçó, táke mor hotáre ki goré fán, biccác goré fán. إني أخاف أن يكذبون. Mui dhoromódde tará more misá banai dibou. Zettót mazé Allar hañsé sual yián goijjé, Allaye ki hoór? قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا. Ehón Allaye hoódde, ankorib aññí tuáñr bazu, yáni tuáñr dhuáñ, aññí mozbut gorí diyum, tuáñr bái loiyaré. Ar ونجعل لكما سلطانا, ar aññí tuáñráre, tuáñrá dinizonoré sultán diyum, endilla sultán diyum de, dolil diyum de, ze sultánor dara, sultán hín ki, بآياتنا, añár ayat. E ayat loiyaré tuáñra zo, aññí tuáñráre ayat diyum de hé hotálla, فلا يصلون إليكما, tuáñrár mikká, ale Feraun, Feraun adde Feraunor sordar ókkol, tuáñrár mikká foóñsi no faribóu. Tuáñráre maiddór goríbolla, tuáñráre honó kessú goríbolla, duk tokolif dibolla, tuáñrár mikká foóñsi no faribóu. أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Tuáñra dinizon ar tuáñrár dinizonor zetará etteba goróiya asé, muttabiin, itaráiye tuáñra ki óiba de, itaráiye galeb óiba de. Tuáñra adde tuáñrár muttabiin galeb óibo. Tóile فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات. Zettót mazé Allaye hoódde, añár kúla kúla ayat ókkol loiyaré Musa zettót mazé Feraunor hañsé aiccé. Ehón Feraune ki hoói diyé? قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Hóde iín ki jinis? Iín hóde kessú noó, illa iín hódun séher. Ar séher de séher muftara, banaiyá, eftera goijjá, banauthi goijjá hódun jadu iín. Aró ki hoór? Hóde añára, وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Hóde iín hóde añárar agor agor baf dada ókkolor mazé añára hotá iín no fúni. Héen hoóiyaré juab diyé. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. Musaye hoódde ki, mor Robe bicí bála goríyaré zane, honnúa húda loiyaré aiccé híbar torfóttun, hedayot loiyaré aiccé, hone hedayot loiyaré aiccé dé, e hotá yián híbar torfóttun, Allar torfóttun, yián mor Robe bicí bála gorí zane. ومن تكون له عاقبة الدار, ar honnúa anjamor gór, ahéri aqibatud dar hallá de, anjamor gór hallá de, yiáno mor Robe bicí bála goríyaré zane. إنه لا يفلح الظالمون. Hámaha zalem hoódde híba, zalem ókkol honó hálotor mazé kamiyab noóibo. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allaye e hotá iín boyan gorédde Musa adde Feraunor dormiyanor mazé. Ki hálot guzoijjé dé? Allaye Musare ki loiyaré di feçáiye dé? Añára iínottún ibrot hásil goríbolla. Musa Feraunor hañsé ki loiyaré aiccé dé Allar torfóttun? Ó báiyain, ayat loiyaré aiccé dé, Allar ayat. Ayat loiyaré aiccé dé. Feraunore Allaye doriyar mazé nizor lou lockor, nizor dase sordar ókkol, lockor ókkolore loiyaré Allaye doriyar mazé dhufáiye dé. Kiyólla? Aijja foijjonto Feraunore hítar jisimore hefazot raikké dé. Kiyólla? Kiyamot foijjonto aibó dé manúic ókkole táke ibrot hásil goríyaré Allar mikká ruju óibolla, Allar dinor mikká ruju óibolla, Allaye ze ayat loi, ze kitab loiyaré di feçáiye, ze Kuran loiyaré di feçáiye, ze ayat aijja añárar samne asé. Ó báiyain, iín añárar samne Allaye boyan gorédde kiyólla? Táke añára Allar hotá iínottún buz loibolla, hedayot loibolla, ibrot goríbolla, ibrot goríyaré, táke añára Allar kitabor mikká añára ruju óibolla, Allar kitab ibáre añára dóribolla, añára Allar kitab ibáre zikir banai loibolla, táke añárar somajor mazé ze burai ókkol asé, ze hórabi ókkol asé, añárar nofsor mazé ze hórabi ókkol asé, iínore Allar hotá iín loi, Allar kitab ibáttun ayator buz loi, Allaye ze hókum ókkol goijjé, ze ahkam ókkol kitab ibár mazé Allaye dase nazel goijjé, Allar ahkam hókum iínore buzí loi, nizor kolobor mazé, nizor nofsor mazé ze hórabi ókkol asé, hórabi iínore eslah goríbolla, ar somajor mazé ze hórabi ókkol asé, hórabi iínore eslah goríbolla. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzíyaré nizor kolobor dase hórabi ókkolor eslah gorí loi, ar nizor koumor hañsé Allar hotá iín toblig goríbolla, balak goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.